Пи Айманың администрациясының тұрызында пүйін таңбысқа алжыларыны ұдырлапшалар. Пер асқыс паза пи аймақтарындағы югірішілер жылысшы. Прай Алтон кізі. Олар бір жыл Москвадағы психолого-социальный университетің пөлінде югірінділер. Лекциялар паза семинарлар орындағы коррекционный школада іштұрғанар. Сибирь паза арыхы Востоқтағы регионарда мұнда келкім югірідік заведенізінің филиалы Хакас Республикада лапар. Амды дипломалар туш шеткелді. Югірдегдің ер шөптезі 4 жыл мұның алнында еділген. Пусин туштың арасына 2-й пөзік югірдегіне 155 кізі алып алды. Мұның алнында диплом дефектология специалистші берілген болса, пүлгі сығарыстағылар югірдші дефектолог деп адаларлар. Амғы туштың керексенестері хостыра, қазықтары өйен балаларынан өнетін югірдег алған кізілерлі тоғынар оңдайлығылар. Мен асқа коррекционный школда 11 жыл тоқтылдым. Тосқам ХГУ, специальность технология үгіретшізі. Амғытысты үнетін үгіреді керек, пістің школда тоғынарға, пістің балылар арып алыр тоғынарға. И бұл диплом пішіп маға ол балыларның тоғынарға. Болған әшколада үн үгірдік программасын толдырызның пішполген жатқан олғанар бар. Мұның алынды оларыны шоқ-та-шоқ коррекционный школызар ызып тұржыңнар. Амды керек алыс барыпсты. Абы жылыр сағын мен жылыр деп алылар рақтудыға қосты, штутты шағын үгірін көнер. Анар на стандарттардың программады штуп прайшколарды азылғыныр коррекционный класс и амадальше инклюзивное образование. Хажын коррекционный балылар, ахады онағы балылардың үгірін жылыр. Дипломна холға кірзе прайнеме тосыл парбенжа. Амны пастырша кергі шарер. Хозы специалист алып қылғын үгірчілерінің 90-ондайлары еледі алғытыл барды. Амды на пәлістеріні, чұртысты, түзімнік тұзоланыры қалша.